Bunıñ bir tarafı bağça, bağ, как-то так. Это, по-моему, Исмаил Гаспринский. Нет, я тоже не знаю этого. Не знаю, но, скорее всего, Исмаил Бея Гаспринского. Bunıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça bağ. Ya ondan soñ kelgen devamını endi aqlımda yoq. Nu, Gasprinskiyniñ yazğan şiiri bu. Продолжить цитату не смогу, но, скорее всего, это цитата Исмаила Гаспринского. Onıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça bağ. Gasprinskiy. Продолжить точно не смогу, но, наверное, это все-таки ближе к Исмаилу Бею Гаспринскому. Скорее всего, это его строки. Bir tarafı çöl, bir tarafı dağ. Если я не ошибаюсь, это стихотворение Гаспринского. Men öyle, ne deyim, o yaşta degil, yani er şeyni böyle sözme-söz aytmaq. Amma bu şiir Gasprinskiyniñ şiiri olaraq tarif etile.